Ei, lungdam ei maw. Ina Thawn Kim pen beisa sisen wan a zong mawng kihel ina top bang, top 20 pat ciang, top 20 ciang, top 20 ciang ka maw. Ruk pana kia pawl ei a. Ruk pana kia pawl. Ina hong pa ngei sa hat mate, hong kihel kik tak ciang ina kha lum hang maw, kei zong nuam peuh, kei zong nuam mahmah ing maw. Ina tun zong khat vei ukna pen nusia het lo a maw. Kihel kik thei ciangin nakpi tak lungdam hang ina Thawn Kim ina ama min pia zong, kua zong mate hong kipulak kik le hoih bak ei mate. Ka min pi bel Lian Thawn Kim maw, Lian Thawn Kim in ka min neu pen Thawn Kim maw, Thawn Kim hi na. Khualui bel Suangsang in khankiatna pen Pidawta maw. Pidawta khangkhia hi. Tutung ka kilem ding zong bang cia. Hi dan zong haksa maw, ei mi sunga hi dan a hong giak hi zong haksa ina. Ka piang tungah zong lungdam ing, tua ciang ina ei siam man, ei uh man zong thu khat sa ing ina. Hi dan a i khang na hun lai, hi dan pen hun nuam khat maw. Hun nuam khat zong hi tua ciang a. Hi dan i kihel khak pen zong i ka i kia zong a bang cia, nidang cia i ngen ngen ding khat zong e. Tangthu a i neih ding khat zong hi na. Min le vang zong hi masa kei maw. Tua hi na. Hi dan giang kia pa piang tua zong lungdam. Bang ci dia, ei mi sung dan a khangnote pattah ding mi kitawm mahmah e maw. Sum le pai bel tampi tak bei ding e maw. Tampi tak a beisa nong ngenna bang a teng bang a bei ding e. A miat bel ngah cih sa dah. Ngenna bel om lo e maw. Hi na. Hi dan nong ngial khet nong, ei mi sungah hi dan i om zong angtang maw, angtang kisa hi na. Tua tungtawn zong hi, tua hi na kei lam pan zong bangmah siam ing cia bang a, pa cih sang a, khangno hun lai maw, tua dan a, hi dan a, ei mi sung zong mi haksa i ciang a, tua dan a, hong kihel limlim ing maw. I lawm a pa teng zong tha ka piakna zong hi kawm pen maw. Tua pen namtui mahmah ei, khangnote ni zak ding a maw. Khangnote thap a bang a ding a mate, mailam a ding ina, khuamuh zia ding le mate khantohna ding vaihawmna i ciang a maw. Thawn Kim gen pen tha ngah ngen pen ciang amah zong pawlpi a worship makai hi hi maw. Amah zong Pasian sunga kipia mahmah khat hi na maw. Amah zong kei bang season 1 pan ka thei ei ciang a thupi sa ing. Manas pawlpi a. Manas pawlpi a. Khangno makai, worship makai maw. Tua tungtawn a kha me ciang bel worship makai ciang a hi dan khong kidem pen pawlkhat te thang pe lo pai maw. I lawm gol te na kung kei dan khong pen Pasian lam a kipia khin le ciang koi dan khong pen min le vang deihna tu kibang sa. Kuaman thang pe lo e. Tua in ka thanemna la om, ka lawmna lam in a kikim lian pian hi na hiang. Tutung bel pa limlim hi ngei bang bang hi ta le sia maw taw. Thang san kia hi ngei. Nak khempeuh a hoih lamin Pasian na dingin zang leng a sia om lo in mate. Worship makai i hangin a la pen i la siamna zong khangno hihna tawh maw. Hong kithei zong hoih thupi ve, thupi mahmah lele. Ina hi tulaitak bang i worship la a sate hong mate. Sia Siante hong maw taw, Khualpute hong maw. Mi khempeuh in thei pai ven mate. Tua hong a theihna tawh la dawng khat dawng nih a phuah tawh amau min deih pai ven mate. Tua zong Pasian na ding i zat na zat mai ve mate. Pasian na ding na zat mai. Ina nuam a ngei lawm. Ina i Monday ni ciang maw. Monday ni ciang ina i vekpi ina nitak an kuang um khopna nei ding hi manin maw. I vekpi in bel sam an khol kei nin maw. Ahi hang ina tua hun ciang tua ni ciang ina songphiat chiat kit kinei pan ding ina sawk a, a sa za ding sawk a sa ding maw. Ai kei le a senior, interview senior tawh pai ding maw ci pen. Hih lai mun a kigen tel thei nai. Kithei khol le zong hoih ngei maw, kihingna khat dan. Kithei khol sak lo ding, zaw bek te pai ding maw. Kihing ngai ding maw. Kihing ngai ding. Thei khol le la pawlkhat teng pai lo. Pai lo ding ai ciang maw, tua pen. A gamla zong om ai ciang. Tua pen kimuh kim ni ding ai ciang, kimuh kim ni ai ciang maw. Tua khat pen. Tua ni ciang a sawk vat kha thei maw. A sa ding teng sawk vat kha thei ci dan hong hi ding ai ciang a. Kigingsa. Kigingsa dawng khat kigingsa hong pai ding hi mawk ai maw. Tua dan ina Monday ciang a tua ding ina nai pen mate. Tua dan ina gen thei ngei maw. Pai lo phamawh maw tua le. Pai lo phamawh. I tu hun pen khua hun hoih khol lo ai ciang maw. Nai 7 panin nai 10 a man. Nai 10. Cia pa pa. Cia pa pa. Nitak khat a tampipi hi lo lel ding. Dawng 10. Dawng 10 khawng hi lo ding. 13, 14, tam pen. I dai ding te zong. Bang ci dan a kamsempi lel ding in maw. Hong ciak le zong phamawh lo le le. Mate. Amah hong ciak mah ciang ei a ding theihna ding khang ding hi maw ka ciang. Hun a om thawh la lo ding maw. Tua bel thupi mai. Tua ciang hi om thei lo ciang a. Sempi nawn lo. Comment pesak man lo hi ciang maw. Sempi lo. I deihna comment pe ding, a siam lohna te gen ding, tua mun a tua ci deuh le ci khong hong gen pha ding maw. Tua i deihna hi zaw hi ciang a maw. KPSP a kidem kik sawm ing in a, a panna in a dena i ngen mahmah min le vang zong hi masa kei in a, lawm le gual khangnopihte kiang hi dan a kihelna pen manpha sa kei man a kihel hi ing in a, khua le tui lawm le gualte u le naute in a, tha hong pia un la maw taw, hih tungtawn in a, i khantoh nading, bangci a mailam ah a thu zaw sang zaw a i muh semsem nading maw, tua hi in a tha hong pia un ci mimal kim hong zuan ngiat hi ngei maw. Lungdam ei. Lungdam ei.